pulo. Iyo. Sodo nan taimbau abi datang lako, nan jauah di layang suek, nan dokek di kapun sio. Ya, luar biasa. Wak Nyiwang ko belek bukan sembarang belek, belek baisi jo ekua loyang. Iyo, iko olek bukan sembarangnyo olek, tandonyo ang acu sadang bualek godang. Kok bukik tumbukan angin, kok luah tumbukan sarok. Bialah paruik kito baangin, asal muncuang kito baasok. Alah, buliah. Alun. Alun, tenang. Ya, tanang. Ado Zikra. Ya, bahagia. Bahagia. Masya Allah, sosok ayo sogaknyo, ye. Bukan dia, ya, ayo, kek-dokek ko jo. Oke, untuk tamu undangan kito yang baru sajo tibo, ya, selamat datang. Iko acu ko ndak asing sajo nampak awak ko dah. Mano acu ko? Iko acu nan mambuek nasi ko. Siapo sogaknyo? Siapo nan marasa acu? Ah, Acu Rahmat Mi. Iyo. Acu Rahmat rasa nama. Iyo. Acu Rahmat rasa nama. Alhamdulillah. Iyo. Ya. Di mano-mano, khususnyo awak seniman ko, ndak ado yang ndak kenal dengan Acu Rahmat, ya. Iyo. Asal Bonti. Asal main di daerah Katik, Bonti kito modok pulang, singgah dulu ka kodai Acu. Acu Rahmat. Insya Allah untuk supir buliah okok sabungkuih. Iyo. Masya Allah. Acu Rahmat memang untuk Anda. Ya. Ya. Apo lagu awak kini agaknyo, ya, Encai, ya? Tanyo ka Acu Rahmat lah. Ya, akak tu nak ketek santai makan, Allah, awaknyo lewat. Apo lagu akak? Lagu Acu dangdut Batak Jawa. Salah, lagu Arab. Acu. Lagu Acu. Lagu Acu. Hah? Pantun Batandak. Pantun Batandak. Iyo, pantun Batandak, cek kawan Tino. Mo ko jantan, yang pusako tuo jantan. Oh, biso doh. Ini namo pusako, Mang. Oh, onyo Tino. Oh, deh, namo Tino. Inyo iko memang urang jadi-jadian ko, Pak. Tino Isa, jantan Isa aja. Terima kasih, saudara. Terima kasih. Ya. Kali berikut sebuah nomor lagu. Ajan pantun Batandak dulu, beko lah. Andak. Oh, kalau copek no, kalau pantun Batandak, kau baliak opak dulu. Iya. Alah, sudah lagu permintaan awak amanyo. Hanyo baliak aja. Jam 5 ayat 10 kalau tu main di Salo tu pantun Batandak bapo so? Ah, 150, baik nampak tu. 150, ya. Nampak kau dua hati, baik apa dua, Bang? Apa dua, ya. Kau siap, ya. Kau siap, ya, lah. Masya Allah. Ah, pantun baleco lah, Wak, lu. Jadi, pantun baleco. Pantun baleco. Pantun Batandak, beko, ya. Pantun baleco lu. Pantun kabojiang, ambiaklah tajak, pantun kaboji. Sarai, batang jiak tumbuah dalam padi. Janang magai-agai nan hampeang di mandi, ya. Ya, untuk fotografer kita, Putra Salai, luar biasa. Untuk dunsanak-dunsanak kami, kalau ado acara-acara boleh, butuh fotografer, kameramen handal, ah, iko urangnyo. Putra Salai, yang pesek bisa jadi mancung, yang itam bisa jadi putiah, yang pendek bisa jadi tenggi, yang buok bisa jadi ganteng, deknyo. Ah, editan inyo tu luar biasa, ya. Harga bisa Iya, bisa negosiasi. Ah, bisa negosiasi, ya. Tengok-tengok di lokasi aja nyo. Agak jauah kode etek mahal lo. Tanyo aja sukunyo dulu, apo suku? Kalau Piliang sukunyo sabuik, ya, tibo kayaknyo dan suku Piliang cubo. Ah, sabuik itu berarti bamamak kau kede. Ah, bamamak kau kede. Tu muah kito ogo tu. Oke, Zul. Oke, Zul. Pak, alah makan, Pak. Ah. Oh, kalau contoh tu Acu Panduto judul ko ndak? Acu Panduto. Iya. Apak ko abi lagu-lagu Acu contoh ko. Ya, biar pun. La, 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 la. La, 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 la. Ambiaklah tajak pananam sorai. Tanam sorai. Batang jiak tumbuah dalam padi. Dalam padi. Sojak awak mulai bacorai. Mato den lah bongkak dek manangih. Adiak jauah di pangkalan. Pangkalan. Ocu tingga di Bangkinang. Indak lomak nasi ocu makan. Sojak adiak diambiak urang. Dari Ayu kiri ka Dalu-Dalu, oto nan singgah di Aliantan. Nyampang balaki adiak ka Olo, tunggu panggontikan acu cari. Bos. Gigi cereng. Eh, yo. Dulu acu nak apo tido tadi? Ndak ka Bos Haji kan dicari lo pangkali. Payah lo pado Bos Haji. Aceh pado ka Bos Haji dulu. Contoh tu. Dulu acu ndak sapo-sapo tadi. Ini MC band jadi, MC organ, MC celempong, rebana, masuk dah sini. Limau manih Pulau Gajoh, kasiah tadorong ka uratan. Ajo manih tangguanglah doso. Iyo, iyo. Dengan pulang kau batunangan. Istikan angin ka buangkan, iduik tu boleh batirikaian. Ajo lah tun sayang nak den makan, daripado cudiak kau tinggakan. Angkuik-angkuik torang ka langik, yo ka langik. Tibo di langik malipek kai. Yo lah kai. Kok tatangkuik bono bumi jo langik, takkan den ganti jo urang lain. Ka pasau, ka pasau Umbio. Ka pasau Umbio. Jan lupo mamboli lado. Boli lado. Yang pamalang cinto kito di dunio. Adiak den kunti masuak narako. Dari Ayu Sri ka Dalu-Dalu, oto nan singgah di Aliantan. Nyampang balaki adiak dahulu, tunggu panggantikan acu carikan. Hey, Hikmah bersama Zikro. Selamat berbahagia. Semoga samawa. Amin. Limau manih Pulau Gajoh, kasiah tadorong ka uratan. Ajo manih tangguanglah doso, pulang kau lah baduo. Angin ka kuantan, iduik tu boleh batirikaian. Jelah kisah anak dia makan, daripado acu dia kau tinggakan. Angkuik-angkuik torang ka langik, yo ka langik. Tibo di langik malipek kai. Kok tatangkuik bono bumi jo langik, iyo, takkan den ganti jo urang lain. Ka pasau, ka pasau Umbio. Yo ka Umbio. Jan lupo mamboli maco. Nyampang malang cinto kito di dunio. Adiak den tuntuik masuak narako. Kalau adiak lah masuak narako, hati acu kan sanang pulo. Kalau hati acu sanang pulo, indak ado lai kacau ka kio. Kalau ndak ado lai kacau ka kio, maso dopan acu kan torang pulo. Kalau maso dopan acu torang pulo, akan den channel lo bacondo ko. Luar biasa, pantun baleco. Ha, ni siapa? Oke. Gadih acu. Ya, bersama Pusako Tuo Kampar, etnik Celempong. Orunio, Orunio. Bukan mana? Oh, dekorasinyo maksudnyo? Oh, awek, oh, yo. Iya, tentunya. Kau melu, kau melu nyo, Kak, tu. Kau melu nyo, Kak, tu. Apalah. Kak tu, mual, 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 mual. Oh, nyo harus isi. Samping nyo apa? Kak, samping nyo apa, Kak? Samping nyo. Kakek, kakek. Tentunya untuk Bapak Ibu yang ingin mengadakan acara nantinya, butuh decoration, ini ada tim WO kita, ya, Gadi Ocu. Gadi Ocu. Yang mana, ya, Gadi Ocu ini menyewakan berupa sewa tenda, kursi, pelaminan, tata rias pengantin, dan juga baju pengantin, berbagai macam suku bangsa. Insya Allah ada sama beliau, ya. Gadi Ocu Wedding Organizer. Memang untuk Anda. Itu mangkonyo kalau tibo kojo jan den tahu yang suak kan soki nak tantu tu kan. Ya. Gadi Ocu. Gadi Ocu. Tim WO awak, ya. Decoration, iya. Siapo pun nan boleh. Ha? Siapo pun ado nan boleh. Ha? Siapo pun yang boleh, jan lupo hubungi Gadi Ocu Decoration. WO awak. Oke. Mantap. Beko ado track kaduo leh. Ah, bakojo lah. La ilaha illallah, Pak Haji, sorang kojo baiknyo. Tuhan kayo. Entah lambeknyo nyo. Ayu. Oh, Ayu. Kalau Salai tu lamak tu, kalau Salai mah nanyo apo Ayu cunyo tu lah. Putra Salai. Iya, juga bekerja sama bersama fotografer kita yang cukup handal di Provinsi Riau. Iya. Tentunya kalau bersama bukan lagi Putra Salai. Ya. Satu du limo lo. Ado, beko tunggu agak longang-longang ngenek dulu. Iya, tunggu agak longang. Baik. Oke, lanjut. Oke, lanjut. Lagu. La ilaha illallah Tuhan. Tenang, tenang. Tenang. Tenang, tenang, tenang. Ya, memang cak itu awak. Memang harus cak itu awak. Iya. Untuk dunsanak-dunsanak kito yang baru sajo tibo, selamat datang ajo. Iya. Iya, selamat manginyam masakan daripado tuan rumah. Lomak sok main sai konco. Apo lagu lain, Co? Ah, memang lomak, Co. Ndak ketek lomak. Tahu, Co. Tambah lagu, Sal, Sal. Apo lagu, Sal? Podium-podium kungan nak kentas ulang. Bongkakan lego leh. Memang nyelewo main iko. Memang nyelewo. Walaupun cuaca ndak stabil, kadang golap, kadang torang, ya. Iya, memang. Torang tibo di wang, golap tibo di den, itu masalah. Awak sebagai host tu harus tetap semangat. Iya, memang harus tetap semangat. Ndak ubah cono tenda ko, cono apo pun lah beko padek job, namun awak tetap decoration nomor satu di awak. Oke. Ya, lanjut. Nak tambah lah. Mati lah, Bang. Nak tambah lah, Haji, tambah. Mati lah, Bang. Tenjong lah, Bang, yang. Hah? Oh, nak kami simak dah. Kini memang ciong decoration kami simaknyo. Iya. Oke. Ah, apo lagu, Kak? Apo lagu, Kak? Cobi Kak lagu pandai, mak wang ka dio cu tu nang. Kak, Kak, marabu Kak, ndak buliah nyo doh, ndak marabu dan nyo, ndak lamak main sai ko dan nyo. Ndak, pernyataan nang pancong, co. Ah, pernyataan. Nyo ndak, pernyataan apakah ini? Akak tu sabotuo manguji iman wang, ado ndak sabar nak buyuang tabuang tu. Sabar, ya Allah, sabarkan ya Allah. Ya Allah. Murahkanlah rezeki dari Gadi Ocu Decoration, ya Allah. Amin, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim. Iya. Gadi Ocu memang untuk Anda. Buat Bapak Ibu yang ingin mengadakan acara. Mano alamat, Kak? Air Tiris, topeknyo di? Kampung awak, Kak. Topeknyo di? Pasau. Pasau Usang. Pasau Ayu Tiris. Pasau Ayu Tiris. Oke, sakampung awak, Kak. Ambo di Tanjung Sawah. Ambo di Ulu Ayu Tiris, ketek. Di Mudiak Ayu Tiris, ketek. Oh, jadi Pulau Jambu Kuok. Oh, oke, luar biasa. Putra Salai, Mamak lah Joyo nah kan. Apo? Oh, Mak Acu kan minta lah kami singgung. La ilaha illallah Tuhan. Kan tagantung ajo kan, okok sabatang tinggi lah, api okok balian lah. Itulah, itulah, itulah. Oke, sebuah lagu Tung Keripit kita coba dulu. Ya. Oke. Ya. Dan juga untuk Putra Salai, luar biasa. Sukses selalu. Goldanya ditunggu. Iya. Kalau untuk ambo ndak perlu yang sojuk-sojuk dah. Iya. Ah, sabab kalau minum nan sojuk, beko angin jo kalau sawo ni, ya. Ndak, yang Adam Sari dulu lah, yang apo tu? Ndak, itu tu yang Adam Sari tu, ha. Apo? Cingku, apo? Ah, yang itu mah, benar kan? Nama ala podium kan. Ino den bobek ka balakang. Asik musik kontrol kampak. Putra Salai and Yadi Oslo, wedding organizer, decoration. Walaupun sakit tapi tidak dirasa, itu karena adanya rasa cinta. Cinta bisa menimbulkan rasa sakit, dan juga bisa menimbulkan penyakit. Bui karipik, ahai tulang bawang, kalau bibir tergigit, sakit bukan kepala. Bui karipik, ahai tulang bawang, kalau pacar gigit, sakit tak mau bilang. Oke, tuang karipik, ahai tulang bawang. Yang sound tadi.